piiji goo, parce que ko yeeyuɗo biro mum e ben mum, yeeyuɗo ɓiɗɗo mum, a ta hoolo ɗum, ta hoolo ɓen yimɓe. Ta hoolo ɓen yimɓe. Na feere non suusuɗo, mo mari ɓeyngu de inna miɗo wakkili, wattitude goɗɗo hay e ɓeyngu ma. Parce que ɓeyngu c'est sensible. No woodi ko wiyata aɗa wattita hay e biro ma, kono ɓeyngu ma c'est sensible. Goo goo ko ɓiɗɗo goɗɗo goo. Ɗiɗi ɗiɗi ko ɓernde makko nden o halfin ma, tammun ɗum ko ɓeyngu ma quoi. Nayaɓun ɗum ko an tun o hoolori ka aduna Allah. Sa yii goɗɗo goo no ɓuran ma on ɗon, a amaali blessugol on ɗon. Na ɓiɓɓe yimɓe, ɓeynguuli yimɓe, moodiɓɓe woɓɓe hulata blessugol. He, yewtere koye soɓɓundu ƴettete, nde jase haa nde luggine, jama on yi'a goongaaji ɗin e nder mayre. Wajon ɗon ndi aray ndinna ko sama kala ndi wowlirnoo ɗum. No gasa ndi aroya ɗon ndinna min ko sama kala mi wowlirnoo ɗum. Parce que kiikalaajo hersuɗo on, sa innii mo ɗum ɗo e ɗum ɗo, so hersi ko mi tewi o innata ma. Ko ɗum o jaabotoo. Ouais. Parce que ɗum ɗo, min hannde ko mi yi'i ɗo kon, franchement parlant, ɗo ɗum ɗo no doit wonande en leçon. Jeunesse on monike, ɓe ndaaruɗen goy, hiɓe ɗo, hiɓe ɗuuɗi nder ga. Jeunesse on hannde monitike, monike ɓe fop maɓɓe, men ƴetti, jeunesse on fop ƴetti, inni nuli grand jon, woni grand Simba e mon. Woni on nun men weltaaki, sabu ko mankuɗo respect mawɓe ɓen kon. Ɗo waawi wonande Dumbuya, min, ça ne me regarde pas. Haaju an alaa, parce que min conviction an on, mo mi wonani on, gooto waawataa lan ittude ɗon. Mais goɗɗo doit ka Min kadi mi prometi on. Ayo, si oɗo live gasii nii, mi ɗaɓɓitay numéro ji ɗin haa mi annda ko homɓe e homɓe woni to. Lan anndi kon to mi rewata, mi yiɗaa wowlugol ɗo innde. No, t'inquiète. Si tawi o no laami, min kadi mi yewto ɓe sifa oɗo waata en laamaade. Goo goo o jannga. Ɗiɗi ɗiɗi ko goɗɗum o watti yeeso goɗɗo. Naa ko goɗɗo le laametee, naa goɗɗum. Non, mais grand, ko kanko laami affaire musique pastorale on en sérieux. Ça fait des années, kanko laami. Ko ɗum haɗi jama on avança, a wayri yi'ude musique pastorale no cartonna, à part Fatako ma goɗɗum goo, si tawi na kamɓe waɗani hoore maɓɓe. Non, ko ɗum, ko ɗum, ko ɗum. Alaa yi'ude fus. Est-ce que musique pastorale on no maayude? Ko ɓe woni warde musique pastorale on. Parce que no duwa heɓaade yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, hiɓe e tendance, hiɓe anndi musique. Hiɓe anndi ko sukaaɓe ɓen jokki, hiɓe anndi ko no ɓe modernisirta musique pastorale men on. Hara ko kanko tigi koy, kono mo yaarude no mballa hesinɗinira non haa labinira, haa wonti moderne et tout ça, quoi, tu vois. Hara c'est la même musique. Kono ɗi ko kaliiɗi ka ko'e mum depuis l'an 2000. Hannde, ɗi kantre ɓe ko feetuɓe ni ɓe. Hannde sa ko feetuɓe waɗa yeeso yimɓe ɓen. Hara ni jooni musique Mamaya feƴƴiino ɗo, hara ko même musique Mamaya on, hara o feƴƴiino ɗo e côté jouugol mo, e côté yimugol mo, e côté, hara toujours ça reste Mamaya. Sifa ndi ko no wata heyɗinɗinirde musique men. Parce que laamotooɗo ɗon on, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ko duwaaɗo nawrude musique men on yeeso. Min mi nodday, mi wolta fus mi nodday. Et puis même Amlo mi nodday mo, parce que peut-être kanko aray mo anndi woɓɓe ma goɗɗum goo. Mais luttuɗo mi prononceta innde mum. Parce que sifa ɓe ngaccataa ɓe ɗo. En mankataa mo goy respect. Kono kadi na o ben men goy, min o wata lan heɓude goy. Kanko mo anndi ɗum, sa lanndike mo haalante. Min o ko grand jo an tu wata wonde. Goonga mi haalanta mo. Comme tout le monde, comme chanteur ɓe ɓen fof, comme tout le monde. Et puis oɗo délit makko on kanko, ko nen makko e ben makko e ɓiɓɓe makko ɓen o yeeyi. Mo faala wontano leñol yeeso, ɓenen a yeeyata amen goy. Ɓe jaɓataa ɗum. A wontataa ɗo yeeso personne. Donc, Bleda, mi alaa neeɓingol, mi faalno neeɓugol seeɗa, mais mi accitete woni, je suis super bien. En gaynii golle ɗen, jooni ko min ni on kon tun quoi. En araa ɗo yawagol mo ko argol, holla combien de fois ko to Pathé Moloko waɗi dugulyaagal, combien de fois waɗi dugulyaagal. Wattitugol ɓiɓɓe makko ɓen, wattita. Et puis kadi, wowla e télévision, fanɗina ɓeyngu makko. Ko ɗum woni fanɗingol ɓeyngu mum, ko komoyaagal, ko gori komooji ɗi watta ɗum vexugol ɓeyngu mum. Wano wi'ugol mi watti hay ɓeyngu am mi wattitay e makko. Min gorko attiɗo lan posude ɗin question ji on, sa rena ko banto wondata en. Parce que haray ko a naafiqi a fallan waddude, mais de ko e ma ɓe yiyata. Hakkunde Alla ko e ma ɓe yiyata ɗum. Sina ɗum piiji gono ton, responsable jo hay ɓe pose ma ɗi question ko ya esquive ɗi quoi, ta jaabo ɗi, si tawi a anndi sa jaabike ɗi a wonay komoojo. Ko sifa ɓe laamoto en ɓe wata e haala. Ko ɗum o waawani musique Fuuta Jalon on. Wowli hakkunde ma Alla, ko ɗum o waɗanta musique on Fuuta Jalon. Hay fus. Hay fus o waɗanta musique men on. Hay fus. Awa, mi acci.